Ilitum Amri LA constituency pu adim si pini abangke ration card akejoi pen pon-iklo. Inut pen linpho edon jongsi bang throksi do pulote lin 35 longji. Lapen laso ration card along abang pen ke Ayushman Bharat card ta dak ta plus dundetlo, add dundetlo. Ladak keso kachelangji aphan avarsai ningkan isi Bharat along nohok a-hospital nursing home le ta pame la lakh pho pen titik ke lake dak laso a-card pensi treatment kuri aphan, isi kachelangji aphan avarsai. Lapen total Amri LA constituency angkang along kaparlo abangke dak kimi constituency lo, lake Amreng MAC constituency, Chinthong MAC constituency, lapen Amri MAC constituency, lapen Doramla constituency pangrumpet pen pho MAC constituency pensi dak abangke Amri LA constituency pen nelitum Team Karbi Anglong atum pen chingki chethan pensi a constituency akimi nelitum aphan nangpebat pon nangji pu ateng si nelitum aphan nangbat ponlo, lapen nelitum delimitation along pen nelitum ta long ponlo. Laso ateng pensi dak pini aphai abangke, beneficiaries aphai abangke labangke 6893 a family atum aphan nelitum pini ron ponlo. Lapen dak kevang an atum abangke angnutin ta la 6893 atum ke long-et. Lasi pini laso pensi pangdak ponlo. Sir, la Sir, la East Karbi Anglong along toll gate kebi pon aputhak ke sorkar mane Assam pen tong deal pon poma mate Karbi Anglong Autonomous Council pen tong deal pon? Ho, lake Assam government ta kali, lake National Highway ke lake central atum pensi deal ponji, lake Central Transport and Highway pu atum pensi hadak ke laso toll gate abangke kebi ponji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kali, state government under ta kali lake. Sir, lapen self help group atum abang a-form ron-et la poisa payment pisi labang sa check ron. Lake latum aphan ka-fill up nangji apor pilo. Laso apor ateng pen alangtum chiklo jon jonni ta kami. Ita dak bank account number pinangji alangtum lapen koso bank ma alangtum khuli lahai angton pi nangji, latum submit longte lake nelitum mo pi ponpo. Sir, lapen an chokomar keklem atum office chedode pen pangthai. Non malom ke holiday, nangtum chini atum an ta holiday la, lasi jongsi mane kedode written complaint do pulote ilitum lake action nangpo.